Bayarok jotono no phai kaha te asak sobu hai no sini channel lo khakupur bai ke nirok jotono phai kajang ni jarao tini rok no ang phunukani naye omo ke twilok bubar ke omo hai ke twilok bwthai swkang thailha thaisa ganda ke phunuk nai do ole omo ke twilok bwthai omo na piya rok ta asuk dadi do kaha ke bwthai thai rojadi haba soroi gra ke majadi hingke hahai twilok bwthai rafro rogo bo video khlai phinai short video rok rojak tongo tehe bufang chrai phra rogo hingke asuk blai rok no chakliya ta malai phinai rok bai hahai no bwskang ni salo bwskang ni video o kwtal video bai hingke tei nirok jotono kwrwng tongbai di sini channel bai